abarai ao obakorawo amono obunge North Mogrango Joash Nyamoko oyoko buriya ikirego kyobo senator eme county ya Nyamira engineer Adams Mochenwa oyoko buriya ikirego kiria kyobo bunge omosike Isaac Ateba egati yabarai bande nigo baikirana asomo yega abwa matanga ayamo ime yegeti gia ekerenyo ebunge ya North Mogrango ime county ya Nyamira ase siasa chiabwa tanse nigo Adams Mochenwa amona Walter Nyambati ebagendera gusaba serikali ya Nyamira kweligereria ose amasabo ne gose amasabo asi IECD naboigo amagendero onsi asensemo ya Nyamoko nigo atebirenga omotienyi oyo igorego osemotienyi ogocha nigo bagochia koigora university imeyenseme ya Nyamira ensemo area ya Kyabanyaru ebunge yo siasa no nigo chiabwa tanse ase omo MCA chiteba atebanga nigo omotienyi kominalimo bagochia koigora university yo asenseme yo ya ekere senseme yo ya Kyabanyaru muri kito Steven Nyari Kiembunde nigakoreta ara wikenseme yo na gutonera boti rokobwatia Omubasorero ase umuyega bwa matanga asegeti yekerenye bunge ya North Mogrango ime county ya Nyamira nigo abarai ao baikirana ase oyokoriya ekero kyobo senator ase county ya Nyamira engineer Adams Mochenwa nigereire teneni na gosaba omumenyi kumwakere kura yobo senator somwaka 2027 asekeria tebirenga nyoreka gochia gochorwa asekero bene nigarache kwene kinga chisemi cha IECD chichikobekwa chintangani ekero araike ase bunge ya Senate 2027 nende nabasabire support no asekero kyobo senator nende bunango bataibo tambe enche ninji gokora representation erengia na oversight erengia negente getangani unangu ikaria Senate ninkwanire amangana y'abarimu ba ICT asenge amasomo buno mugusi na aratigaire tokuminyokera nende foundation kobekire to mwana ngia gutira nere kogera omwana gochibusyo otwara amarora amaya nende otwara kabwato musingi omuya igo bono ninji gokwana amangana ya ICD egera abarimu baito bakanwe asenga kiebwenerete neri yakabere banyora amasingira amaya. Manager Nateva about unemployment. Nchebuno Senator Koko 2027 ase roli iliane egochikoro kuya representation. Oyokoriya ekirogo ky'obujumbe imeye bunge ya North Mogrango nigagendereire gosaba mu North Mogrango komosira asekeria kweranga nigakagerete nga Nyamoko na chikobori obugavana asekorende hatebire mbachiko ase nyameni ya 2027 na buri chikura cy'obujumbe wa North Mogrango tukaburatana n'omuzikoyo na murigereti gabuziame kabwatana agawutiga ngachwa akagenda bunge na indesti ni murigereti ngora na tangu skole buchigora kere kine kukyabo yari bwateba ngayaya Autule bono tikatukunane asensemo yo mujumbo North Mogrango moskecho Nyamoko nigagenderere kuyakire koko anene mono asokrete University Kyabonyoru asereire nga kitariki 22 umutienyi oyo iga na chego cha kya ubwagachi bwe University ya Yubene. On 22nd of this month na little wakora ground breaking iga Kyabonyoru elinde construction ceremony igo tubato mo manene sana kere sege yabere etambe kureka rumwaka na garamane moyo and we were able to realize chindoto chiria chialengo roro yo to make sure the university roro isa kiamuga kendo bwate 14 acres of land to obtain the Navaskeva housing. Already mbate study and never na kumweka some classes iga moino Walter Nyambati osebe oyogo chekoboria ekirogo ky'obugavana ase omwaka 2027 na boigo omonyakirogo cheotamo power niganyare ko bagakoraga ebyara bokong'u ase serikali ye county ya Nyamira. Nyamira yetokoje muri bateme cyane menge mechane Nyamira ne menge
tubwata mukungu urungi onye mbota gitukumiono to cyane ke county chinde nonya Kericho nonya Kisumu nonya Kakamega nigo siasa cho wemsie bwekerenyo chiabe tansi eruption ya numba waika tabateba na inche no maso na kurugeke ke wemsie asekerenyo ward gendo kerenyo wote yekonya weta rumas nganya numba tayotebe gendo ko batebia bali na banta abo bakona mingaru nayo tigatora ron 27 November mombo ekere chikule ekyo kubasaba ebintu mbere bongamba sabo mwongere chikura abagaka ambale nyumba mapema saa 12. Steven Nyarikembunde, Ekerenyo North Mogrango, kaunti ya Nyamira.